Mängijad, mehed mängivad nii, et oma võimetele vastavad ja eks nad püüavad natuke provotseerida ka seda, mis kohtunik võibolla ei näe. Ja nii, et, aga see kuulubki mängu juurde ja see on see mängu ilu, mida nad võibolla siit ootavadki ja otsivad. Korvi läheks, oleks päris hea, siis oleks lootused ka kõrged, aga täna ei tahtnud palju korvi minna. Et kaitses saab hakkama, aga rünnak on kesine. Treenitus. Üks inimesed, kes muidu igapäevast ei suhtle, saavad siin nii-öelda suhelda ja oma val võima rohkem sõpradeks, et nii-öelda tegid töö juures rohkem sünergiat, et oma val suheldakse pärast seda. Muidu lihtsalt kolleeg, keda nägu pidi teada, kui nime ei tea, kui suur maja. See on väga hea ühe punktiline võit, et ega see lõpus ei olnud midagi teha, et siis saab minna ja panna ära.